pod. Helo, Lisa Jane dwi a dwi'n chwarae The Mother yn Milky Peaks yn Theatr Clwyd. Mae Theatr Clwyd yn amazing. Bob wythnos maen nhw wedi bod yn gofyn i chi rannu a wedi bod yn gosod rhyw fath o her i chi rannu pethau creadigol ydych chi wedi bod yn gwneud. Wythnos nesaf maen nhw yn gofyn am gerddi. Ydych chi wedi bod yn sgwennu cerddi am y courgette plant newydd ydych chi newydd dyfu, neu am enedigaeth, neu am fod mewn ref yn chwarae Dorothea yn y 90au. Oes na gerddi sydd wirioneddol yn cyffwrdd chi, boed o'ch plentyndod chi neu beth bynnag, neu lun o'ch cerdd gorau, be bynnag ydi o, please anfonwch nhw fewn i Theatr Clwyd. Da ni eisiau gweld nhw, da ni eisiau chi rannu. Diolch!